Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. O yan pong Sabado. Petsa 2 na po kan bulan na Oktubre 2021. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduan distrito kan probinsya ni Nalbay. Siring man po sa ngaran ni Kuya Nalds Baldo dyan sa control. Aga po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya ito sa bagatod ka na programang ini ang satuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginot po kan samuyang Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. With Kuya King Reginaldo, the weatherman. Yaon man dyan po si Kuya Mondaen. Pading Toots Disuldo, Sir William Willis, si Willis Plana, si former Councilor kan Kamalig, Sir Ian Buena, ang nagbabalik. Yaon man dyan, Sinda Jos Barcelon, Carla Briones, Jean Rosandes, pati po ang samuyang mga muses, si Ate Hazel sa si Ate Erika. Dahil po malilingawanan sa tuya po mga volunteer youth. Dyan po sa 2D. Kami po gabos nagpapaabot kan pangungumusta siring man paglaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Kasabay man po ang samuyang pagpadyos mabalos. Pagtaunin pasasalamat sa gabos po mga frontliners. Lalong-lalo na ang satuya po mga healthcare givers or health workers. Na padagos kan sa ida po pagtaonin serbisyo, pati po sakripisyo. Siring man kan sa ida pong panahon, tanganing mapangatamanan ang lambang saro sa tuya kontra po digdi sa COVID-19. Thank you very, very much po sa Indugabos. Oy, happy birthday pala sa kuyang sobrino kay Lamon. Kay Man Lamon, dyan tabi sa Barangay Kawit, Manito Albay. Every move you make,
Every step you take, I'll be watching you. Every single day, every word you say. Every Iguara kita ng 10 minutos, makalis na po ang alas 4. day, I'll be watching. Good afternoon sa mga parantabay niya to po sa bilog na Segundo Distrito kang probinsya ni Albay. Ali dyan po sa Rapu-Rapu, pasiring sa Manito. And then digdi sa Ciudad de Legazpi, dyan po sa Daraga, pati po sa Kamalig. And of course, sa bilog na Albay, Every move you yung mga parantabay niya to dyan sa Villar, love you. Uwas, Ligaw, dyan po sa Paulog Barangay Health Station. Mistake, I'll be watching you. Pati po dyan sa Tuburan, pati sa Layon. Pasiring duman sa Maymayon Unit, maray na hapon po sa indong amin. A trace, I dream at night, I can only see your face. Sabado po ngunyan, But it's you I can't kadaglan po walang pasok. feel so cold and alone. Kaya yaon po garo sa indang mga living rooms, kadaglan sa tuya. O ani ba yaon dyan sa dining room? Sasalo-salo sa meriendahan. Ani ba kayo diyaon dyan sa may puon kan langka, nagpapataboy-taboy kan sa indang tabay, mantang naghihigop din mainit na kapi. You see, you belong to me. Good afternoon pala sa sakuyang primohon dyan sa Akal, kay primong Vicente Balyaran, alias Sawa. Susaro kong amigo si Manoy Tunyo, nagpaaram na, asin kasubagong aga, mga 10 o'clock at saya pong intiero, Every smile, dyan po sa Manito Catholic Cemetery. mistake, I'll be Kaya medyo kasuhapon, naghapit ako duman sa inda. Ang ani po na, sabi nga ni Kayan sa huling sandali, masilayan natin yung ating kaibigan, si Manoy Tonyo Balmedina. every smile. May edad na siya, mga nasa 76, pero dahil siyang pinipili na ngaya kaistoryahan, maghoben pang araw sa kuya. Maski kaedad niya o mas mga aki-aki pa, tataw siya makibagay. And very concerned man po siya kan sa iya pong barangay at nagserbi man po ini bilang barangay kagawad. So piglubong niya sa Kasubago. And our condolences to the family, kay Manay Helen, sa mga aki, kay Oji, kay Eddie. Move una po tayo, no? Ta si Manoy Tonyo na sa pagpahingalo na. Made it through the wilderness. Uy, Director Ed, nag-file na pala si Bungo, bilang Vice President, si Senator Bungo. Nag-file ngunya na hapon bilang Vice President sa irarom kan PDP laban. O napauno. Paano na si Presidente Digong? Day, abo na talaga, no? Garo paano nailing kayo sa resulta kan Pulse Survey or Pulse Asia? Dinaog siya ni Vice President ni Senate President Tito Soto. Dinaog sa survey. Kaya nagparaya. Nagparaya na lang si Presidente Digong. Retire na? Pang politics. Garo pa lang si Manny Pacquiao, nag-retire na sa boxing. Siya man, nag-retire na sa politics. Medyo man talaga baga direct, medyo may edad naman, kay puwan naman talaga magpahingalo ni Presidente. Pariyo gid kang ning namatian ko. Baad na displacement sa iyang balakang. Ako arog man kan maglakaw ngunya. So garo baga robot. So yan po ang latest yan breaking news. Si Senator Christopher Lawrence Bongo nag-file na po kan sa iyang certificate of candidacy bilang Vice President kan Republika kan Pilipinas sa irarom po kan PDP laban. Kusi Wing. Malibong.
O di paano na kayan na magtatandem sinda kasi Mayor Sara? Pareha sindang taga Davao City? O paano na po si BBM? Used to fight, Si Bongbong Marcos di magralaban-laban sindakaan? I'll be Ha? yours. So ang tabayanan niya to ta sagkod pa man bagang Biyernes an pag-file ka na COC Yeah, you yan po sa national level. nothing to hide. Garo ito pong representante ka na labor sector. The deal. Garo ma-file man siya kan sa iya pong sertipiko di kandidatura como presidente kang Pilipinas. And may saro na pong taga-Pasay na nag-file naman kan sa iya pong certificate of candidacy bilang presidente. Ooh, like a virgin, feels so good inside. When you hold me and your heartbeat. Good afternoon pala kay Charot Ardales. Charot, maray na hapon tabi sa imo. Dyan sa CP. Kay Ariel, kay Chuck Lars, kay Noah, sinpagiriba dyan sa Indo. Siring man kay Manay Mili, dyan po sa Our Lady's Village. Good morning. Good afternoon po sa Indo. Oy, good afternoon databi sa mga parantabay niya to dyan sa Manait, Barangay Manait. Yan po sa Bakaykay, Albay. Yaon po ini dyan sa Cagraray Island, ining Manait. Siyempre sa tuya pong amigo kay Barangay Captain Jun Buaraw, dyan tabi sa Barangay Namanday, Cagraray Island, Bakakay, Albay. Magayuno na pala dyan sa imong lugar. Grabe na po ang improvement kan Barangay Namanday. Maray na po man sa kuya pong kumpadre dyan po sa San Roque, Tabaco City, kay kumpadreng Eugene Busutro, Siriman Kimading Ana. Maray na hapon sa inyong amin. Guana kita ni 17 minutos bakalis na po ang alas 4. Sabi po digding, dear parents, paki-kanus-kanusan man po nindo, ang sa indo pong penmanship o surat sa mga modules na nahalata daan ni madam o naririparo ni madam. Actually, kan sa Rongal daw po, may kaistoryan akong teacher. Siya databi, dahil man siya nagtutubod na ang nag-preparar kan mga modules kan mga aki, so mga magurang. Dahil siya nagtutubod digdi. Pero sa realidad talaga mananggad, siyempre masingani kan mga panahon, na nag-iriskwila pa kita. Kung minsan pag medyo iuruga ka ng mga aki na magibukan sa indang preparation sa assignment, to the rescue si mama. Di ba? Mas lalo nang ngunyan. Galas nga na ako bagata, nailing ko mga aki, pirming yaraon dyan sa tinampo. Sa gilid kan tinampo pala, nagkakarawat. Anong oras daw sinda nag-aaradal, ano? So, ang sabi digdi, kanus-kanusan man databi nindo ang surat sa module, tanari-reparo ni madam. Oy, maray na hapon sa mga teachers. Diyan po sa Buyo Elementary School, maray na hapon po sa indo dyan, teachers. Sa Gabos pong elementary schools dyan sa munisipyo kan Manito, pati po sa Tulong High Schools, maray na hapon po sa indo dyan. Uy, aram daw nindo kun pira na po ang utang kan Pilipinas sa momentong ini.
Pira na tabi, di sa itabian masimbag, kung pirana ang utang kang Pilipinas sa momentong ini. Sigun po sa Ibon Foundation, saro ining research foundation na nakafocus duman sa pagkuakan mga datos o impormasyon manungod po sa ekonomiya kang Pilipinas, tiring man po sa lado politika. Sigun po digdio sa Ibon Foundation, ang kabilugan da tabing utang kang Pilipinas sa momentong ini, uminabot na tabi sa 11.6 trillion pesos. Silence shows me I don't wanna leave her now. You know I believe. Paano pa daw ang pagbilang kaning 11.6 trillion na de? Siguro kung titipunon mo ining kwartang ini, tibaad kung mga pirang darakulaon gayud na building ang pwedeng susuan kay niya, no? Kawain sa nangani na 1 million. O sa bagay, 1 million, nakailing na ako direct nin 1 million. Nakalag sa karton kan sapatos. 1 million pala nito, nasa karton kan sapatos. Kung nasa karton kan sapatos, pwede pala nilaog sa bulsan 1 million na day. O nasa 11.6 trillion na tabi ang utang kang Pilipinas. Kaya kita mag-iristoryahan kung napasain ha. Kundi pag-iristoryahan ta sana, ang kabilugan na utang kang Pilipinas. Asin ika bilang sarong individual na Pilipino, kung guraano naman ang utang mo sa momentong ini. And all I have O pira po ang populasyon kang Pilipinas ngunyan. Garo na sa 110 million kita de. something in the things 110 million da kita. Bako ako siguradong maray ha. I don't wanna leave her now. Ang utang da atabi kan lambang individual na Pilipino sa momentong ini haba kita nagiristoryahan Kuya Nalds, ika, ako, siya, may utang ka ng 106,000 pesos. Uyugon mo, 106,000 pesos pala ng utang ta sa momentong ini. You're all the things I've got to remember. Be shying away. O, so pamilyata naman, halimbawa pamilyata may 5 miyembro. Di siyempre, 106 times 5, poco mas o menos, ang kada pamilyang Pilipino sa presenteng ini may utang po na 500,000 pesos or kabagang milyon. Gurano man po ang income kan individual na pamilya ngunya. Igwa nga ni po nin mga tatay na naghahanap buhay na ang sa iya pong monthly income is just around 10,481 pesos. Paano paano ka mabuhay kan 10,481 pesos kunyan kung may 5 kang miyembros kang pamilya kan sa imong pamilya? Kaya kaipuan talaga na magkaigwa po ni na sa mga mga masunod na mga taon. Ang mga masunod na mga leaders niya to, dapat siguro tawanin focus kung paano ang lambang pamilyang Pilipino magkaigwanin income plus yung dagdag na hanap buhay, di ba? Pag sinabi tang income and hanap buhay, kadaklang panukan pamilyang Pilipino ang naghahanap buhay sa nasaro. Di ba? Kung bako su madre di pamilya, su padre di pamilya. Siguro sa mga maabot na panahon, pati po sa mga aki, nakapabli naman po maghanap buhay, matawanin hanap buhay. So yan po ang dakulaon na challenge ngunyan sa mga masurunod na mga leaders niya to. Digdi po sa satuyang nasyon. Iya po. So kaya sa pagkilatis po kan mga kandidato, dapat maaraman po nindo kung ano po ang sa inda po mga development agenda.
Aba kulang itong papugian. Aba kulang itong padarakulan ni na followers sa Facebook. Kundi may malinaw as in doable na mga programa tangani pong masimbagan. Ini pong pangangaipo kan lambang pamilyang Pilipino nin sapat na income tangani pong masimbagan ansa inda po mga basic necessities arog kan pagkaon, medisina, edukasyon, istaran, etc., etc., etc. But I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? 26 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Digdi naman kita sa bareta na makangalas na nakakangirit. Nata ngayata makangalas, nata ta nakakangirit. Duman po mga tugang sa bursa. Tarong lugar duman sa Turkiya, sa Turkey. Igwa po dumani na sarong lalaki na nagngangaran Beyhan Mutlu. Ini po si Beyhan Mutlu, pinag-report po kan sa iyang mga aki na nawawara databi puun pa ka nakaaging Martes. Sigun po sa mga aki kainin ni Beyhan Mutlu, ansay na po daang ama, naaraman ninda na nakipaghilingan sa mga amigo. Asin nagirinuman, kan magkaburuyong na databi ini, nagpasiring duman sa sarong kadlagan. Duman sa Bursa, Turkey. Asin ipinag-report tabi ni kansayang pamilya na nawawara. An makonsuelo kay niyo. Kanagduman po ang mga searchers, mga rescuers, pasiring duman sa kabubuldan ka na Bursa, Turkey. Naagyan kay ni si Beyhan Mutlu, sunawawarang lalaki. Asin ini po si Mutlu, suminabay na duman sa mga rescuers niya sa paghanap sa saya. Dahil man aram kan mga rescuers kung itong kasabay ninda duman, ining si Mutlu, iyo ang nawawara. Asin ini man si Mutlu, dahil niya man aram kung sisay ang pinaghahanap kan mga rescuers, tabuyong-buyong baya. O yan, kaya nagiba siya duman sa rescuers niya. Ang pigahanap siya. Ang buyong talaga, no? Ang lasing, wow. Pagbuyong talaga sa rong tao, dakol po ang mga kung bakong di ka nais-nais, kundi nakakatawang pangyayari. Okay ni. Nagsabay sa pigahanap, duman sa mahanap. Uyugon mo Garo man sa nayan, so hinuhuli at nang nanghuhuli ay magkakampi. Kaya walang nahuhuli. Diba? Guwana kita ng 29 minutos, makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon, mapadagos kami pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang. LCC kicks off its anniversary month this October with special anniversary deals from LCC Supermarket on September 30 to October 6. Enjoy fantastic deals and special offers like buy Bounty Fresh Whole Chicken for only 140 pesos per kilo. Save 35 pesos per kilo. Buy Alaska Fortified Powdered Milk Drink 750 grams. Free 2 Lucky Ni Pancit Canton Calamansi 80 grams for only 214.10 pesos. Save 24.30 pesos. Buy 3 take 1 Pineapple Juice Reducol 240 ml for only 96 pesos. Save 32 pesos. Buy 2 Listerine Mouthwash Coolmin 500 ml for only 313.50 pesos. Save 116.50 pesos. Buy Downy Falcon Contra Amoy Pawis 690 ml. Free 4 Tide Laundry Powder Perfect Clean
Team Antibac 74 grams for only 139 pesos. Save 45 pesos. So, if you are looking for amazing deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for the Aniversary deals on September 30 to October 6. Please like and follow our LCC Supermarket official Facebook and Instagram page for more promo updates. There's nothing we won't do for you. We give our best for you. Our promises are tried and true. We give our best for you. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Eat
Px Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema daw may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey? Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin. Okay, balik na kita sa satuya pong programang 2D sa GB. Ngayon pong Sabado, Pizza 2 ka na Oktubre. Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they getting sweet. Sabi po ni Sir Joseph Nares, maray na hapon databi. It's just like a sport. He is watching from Ginubatan, Albay. Maray na hapon sa mga taga Ginubatan. Trumpet, a little bit of my Diyan po kay Kapitan Nares, diyan po sa Mulad Bukad Grande. Pati na po ito mga nagantabay sa tuya, diyan sa Mayon Unit po, diyan po sa may Masarawag. Diyan sa, ano nga nito sa lugar diyan kan Lula. May pon. Pasiring na duman sa may Dunya Tumasa. Luwas duman sa may Nasisi. Maray na hapon sa inyong amin. Good afternoon man kay Catalina Ayala Mesa. Thank you for watching and listening. Siring man kay Siram Jason Buebos. Maray na hapon po. Shout out mandatabi dyan sa Marcaida and Nolia family. Dyan sa Tinigiban, Kamali Galbay. Step left and one step right. And of course, good afternoon kay Zian Rafael Hands twice and if it's Bibia. At dyan sa Manito Albay. in my life, Nagdadangog databi siya. by my side, Ano Bibia, ma-ice cream naman kita sa aga. knows what I see. A little bit of sand, Maray ni si Bibia, ta nagigibukan module bako si mama niya, kundi siya mismo. little bit of Jessica. Here I am. A little Maray na po man kay Willie. Willie Balmaceda dyan sa Bakake Albay. trumpet. 39 minutos makalis na po ang alas 4. Tawan niya ito nindalan ini pong sarong memorandum na pinalabas po ka na National Headquarters, Philippine National Police, Office of the Chief PNP. A little bit of Rita's all I Memorandum to RD, PRDs, D, CSG from Chief PNP. little bit of Mary on Good afternoon pala dyan sa Indo sa Kabakungan. here I am. A little Subject, suspension of PTC FOR during the nationwide filing of COC for national and local elective positions for the 2022 national
and local elections dated September 30, 2021. So ang mga references kayo niyo, may AV, letter A, letter B, dito na pagparabasahon. Kundi malalaog na kita duman sa pinakasustansya ka nasambit ng memo, hali po duman sa Office of the Chief PNP sa Camp Brigadier General Rafael T. Crame, duman po sa Quezon City. Number 2, in view of the scheduled nationwide filing of certificates of candidacy and certificates of nomination and acceptance for all elective positions for the 2022 national and local elections from October 1 to 8, 2021, all permits to carry firearms outside of residence or ining pinag-aapod na PTCFOR are hereby suspended for a period of 8 days nationwide from 12 midnight of September 30, 2021 to 7 o'clock in the morning of October 9, 2021. Only the members of the PNP, Armed Forces of the Philippines, and other law enforcement agencies who are performing official duties and in agency prescribed uniforms will be allowed to carry firearms. This is to ensure that the activity will be free from firearm-related incidents and to ensure the safety of the populace. For guidance and strict compliance, Guillermo Lorenzo T. Eliazar, Police General. Sa madaling sabi-tabi mga katudi, puun po kan matanga kan September 30, 2021, bawal na po ang pagbitbit nin armas o nin badil sa luwas kan sa indong residensya dahil suspendido po ining permit to carry firearms outside of residence. Ang suspension tabi matapos alas 7 nin aga sa Oktubre 9, 2021. O sisa-isa na ang tinutugutan sa iraram kan memorandum na ini na magdarakan sa indang badil sa luwas kan sa indang mga residensyas. Primero, yung mga miyembros kan Philippine National Police. Miyembros kan Fuerzas Armadas kan Pilipinas. Siring man iba pang mga law enforcement agencies kan sa tuyang mga gobyerno na primero dapat igwasinda nin kasuguan opisyal na may relasyon sa paggampan kan sa indang mga official duties and responsibilities. Okay? So igwa po sinda nin otorisasyon nin huli kan sa indang pagsunod sa inda pong trabaho kumo mga pulis, kumo mga miyembros kan Armed Forces of the Philippines, asin man iba pang law enforcement agencies. So, official ang sa inda pong trabaho. Ikadua, dapat naka-uniforme sinda kan pinag-aapod na agency prescribed uniforms. Dapat naka-uniforme. So, pulis, naka-uniforme kan sa pulis. So, militar, naka-uniforme kan sa militar. Halimbawa, so PIDEA, kung may operasyon sinda, dapat naka-uniforme kan sa PIDEA. Siring man ang sa NBI. Okay? So, yan po ang malinaw. Ano ang katuyan po kainida? Tangani po na ngata na pundo ito. Tangani na ma-ensure na magi po na matuninong
an kondukta kan registration, certificate of candidacy, siringman, kay ni pong pagsumiter, kan sa inda pong mga kunas. Okay? Malinaw? Sige. Young money. 15 minutos bago mag alas 5 nin pagkahapon, ano pang yung pag-uristoryahan niya to? O kulibat ko pa lang, bago kita mag-uristoryahan, manungod ka na iba pa niya tong tema. Kaso bago pasiring kita digdi sa estasyon, may nasabatan kami, Kuya Nalds, nin mga paramotor, mga riders, anapod bagay na kan, riders. Ano man nga kung may nasabatan ka? Mahapot lang tabi ako kung ang mga riders pwede nang i-escort kan sa mga pigapod tabaga mga hagad, yung mga nakamotor na pulis, pulis trapiko. Kung pwede na yan ngunyan. Takan panon bagatabi ni Pinoy, sabi niya, walang wang-wang. Apot man lang po yan, takasubago nakikig kita. Man ko tama ko so atensyon niya to kay to. Kundi, so, uyan baga direct na nakamotor na may nagkikimat-kimat na pula tapos blong ilaw. Naghahalas-halas sa tinampo. Naghahalas-halas sa tinampo. Bangan, bata, sige pa sukagrat kan sa iyang sirena. Wang. O, naghahalas-halas duman sa tinampo. So, pigahawi baga so kasabat. Data, day pwede ka mo tabi magmurutur dyan na day ka mo maghalas-halas dyan sa tinampo. Tan nakakakigig sa kasarabat na driver. Ayog, una mo kung mapasirin naman sa may napupunta ng gad sa auto nasa kayan ko. Nakikig sa driver. Naghalas-halas sa tahaw kan tinampo. So nagtuturutom babaga sagin? So nagtuturutom babaga? Oy, maray na hapon tabi sa mga participants, mga scholars. Digdi po sa tailoring NC2. Under sa STEP, o ini pong Special Training for Employment Program. Dyan po sa Pulangi Albay. Uyugun moan. Ini po sa Esferso po ni Kap Nonoy, Adrian Salceda. Kay Ribanan po si Kongkong, Juan Miguel Salceda, si Kagawa Jun Villar, ang samuya pong pagiriba na si Manayning Santayana. Party po ini kan Skills Development Program ni Kong Joey, siringman kan Tesda Albay. Nailing tadigdio nagsusurukul sindakan siguro mga tela gadinio ta tailoring. Di ba pag tailoring tela niya on diyan. Maray na puntabi sa mga scholars diyan po sa Pulangi Albay. Digdi po sa tailoring NC2. Kay puhan po iningon yan na mga tawag dito na mga araw kaining skills. Oya po ang line up dyan sa Pulangi, kan grupo ni Raymond Adrian Salceda o ni Kap Nonoy. Si Kap Nonoy, si Adrian, iyo po ang kandidatong mayor. Siringman, ang vice mayor niya, iyo po si former mayor Cherry Sampal. Oy, marinapon tabi sa imo, Ma'am Cherry. O yan mga konsihal sa linyada ninda, si Sir Vicente Jose Gerard Hausian. Kasabay man po ang sa kuyang amigo, si Jose Villar Jr. or si Jun Villar, incumbent po ini. And then si Noli Samiero, Noel Aristeo Maestrado, Maria Belen Sablaon, Martet Sabando, Alan Sabater, asin man po si Juan Miguel Ricardo Kongkong Salceda. Ini po ang power keg. Ini po ang linyada ni Kap Nonoy Salceda. Diyan po sa munisipyo kan Pulangi. Nag-file na garinikan sa inda po mga certificates of candidacies kan nakaaging aldaw.
Kasunod mapampalan, mga puko mas o menos alas 8 gaya din pagkaaga ito. Nag-file naman po ni Certificate of Candidacy como representante o congressman kanikaduang distrito kan Albay. Ini po si re-electionista Congressman Joey Sarte Salceda. Ayan, nag-file siya kasuhapon. Garo pagkatapos nga ni kan pag-file niya kasuhapon, kana saya pong COC, nagkaigwama nin dikit na panahon nin interaction sa local media. And duman po sa interaction with local media, na iba paabot po ni Congressman Salceda ang sa iya pong statement. Na tuguti po nindo ako na basahon ko ang naging statement po ni Congressman Joey matapos po na mag-file siya kan sa iyang Certificate of Candidacy kasudma como re-electionistang kongresista kan sa 2nd District of Albay. Sabi po ni Kong Joey, "Good morning Albay. Today, I am filing my application for a renewal of job order to represent your dreams in Congress so they can be forged into a reality. A better life that lifts all, leaves no one behind, and forges a solid future for our children. I submit to your scrutiny and judgment of my performance, my sincerity, and capacity to love and serve the people of Studi or 2nd District, whom I thank for the chance to serve and for unprecedented unity of support. With God's blessings and your empowering mandate that has endowed me seniority position in Congress in shaping the national direction. Together, we are an invincible force for good, and I offer to lead you and work with you or with everyone on an economic plan that would mightily push Studi Albay into a quantum leap into the future that makes prosperity inevitable and a more equal society irreversible as the legacy of collective effort." So, anbot sabihin po ka na naging statement ni Kong Joey na kasudma databi, nag-file siya kan sa iyang application, renewal of application bilang job order. Ibagata, baka permanente ang posisyon dyan sa pagiging congressman, gobernador, presidente, puro ang job order. Sagkod sa kagawad kan barangay. Kaya igwa ki eleksyon, ta nagre-renew kan kontrata bilang job order sa mga butante. So dahito naman siguro pagsaro-saroon gayod sa mga naginibuan kanin ni Congressman Joey. Ako mo kongresista kan Albay sa duang turno. Mga lagkalag na sanatabi kita, makuristoryahan kan mga dyan sa mga naging beneficiaries, kan manlain-lain pong mga programas, proyektos, asin mga aktibidades na nakatabang po sa sainda pong pagbuhay-buhay. So, good luck talang gayod kay Kong Joey. And we are grateful being the aggregator of our dreams. Tuyugun mo Pag sinabi mong aggregator of dreams, yan para tipon po kan mga pangaturugan, dinadara niya duman sa national level, tangani pong maging realidad. O yung mga naghaputabi kan kung ano po databi ang mga available na mga courses, kay raron po kang 2D Albay, TESTA, Free NC2 courses for 2021 under Training for Work Scholarship Program.
Igwa po kita ni na Trainers Methodology Level 1 or TM1. May tile setting, organic agriculture production NC2. Agricultural crop production NC2. Electrical installation and maintenance 2. Rack servicing NC2. Garoan rack na niyo refrigeration and air conditioning servicing 2 or NC2. Igwa man po nin shielded metal arc welding or SMAW NC2. Animal production, poultry, chicken NC2. As well as medical transcription NC2. Garo ako po so nag-atender ka na TIP kay niya. Medical transcription NC2. Produce organic concoction and extracts leading to OAP NC2. Raise organic chicken leading to OAP NC2. Produce organic vegetable leading to organic agriculture production NC2. My heavy equipment operation, wheel loader NC2, and heavy equipment operation backhoe loader NC2. So magpasiri lang po kamo dyan sa opisina ni Kong Joey, dyan po sa Mayninong's Hotel sa baba. Tangani po makapag-inquire kamo kung may mga slots pa o kung dahil naman ano ang mga available pa ang slots para po kamo maka-avail ka nasambit ng Training for Work Scholarship Program or TWSP kang Tudi Albay Congressional Office and of TESDA Albay and the Bicol Region. Yung mga OFWs naman yato na may plano na magpabakuna, yung mga OFWs, mga outbound OFWs, but can travel to your destination country because of its vaccine requirement. Oya po ang mga frequently asked questions na sinimbag po kan DOH. Mga kahaputan kan sa tuyang mga OFWs. Enot po na kadalasan hinahapot kan mga OFWs, ano daatabi partisinda kan priority groups? Sabi po kan DOH, yes! Ang mga OFWs for deployment within the next 4 months are now part of the expanded priority group A1. Ayun. Tandaan kung kamo po naka-schedule ng malarga palua sa Pilipinas, tangani magtrabaho within 4 months, nasa kaibanan na po kamo ka na expanded priority group A1. Kaya magpabakuna na. Ikaduwang kahaputan, what documents are needed for my registration? Sabi kan DOH, you may bring any of the following proof of deployment duly issued by your recruitment or manning agency. Any of the following, May duwa ini o digdio. Enot, overseas employment contract or certificate. Asin na ni kadua, Seaman's book. Maski arin ka ini, pwede nindong darahon kung kamo po mga pabakuna. No, sayin nga niya ako nga parehistro. Sabi kan DOH, you may register with your respective LGU and secure a schedule for vaccination. Sa sayin do pong LGU. Now, can my manning agency register me instead? Kung sa saya databing agency, kung pwede man na iyon na sana magpa-register. Sabi kan DOH, pwede. Pwede bibiya. They can directly coordinate with the LGU and complete the pre-registration on your behalf. O, pwede databi so agency nindoan magpa-register para sa saindo. O kung nabakunahan na nga ako sa samuyang banwaan, digdi nga sa Bicol. And nagkataon na yaw na ako duman sa Manila. Oh, where do I get nga my second dose?
Sabi kan DOH, we highly recommend getting your second dose at the same health facility or LGU. Kung makauli ka mo, di dumanggiraray ka mo sa inyong LGU. Pero kung dahil naman ka makauli, but you may also receive your second dose at a different facility given that, note, it is the same brand. And number 2, within the scheduled dosing interval. Ang bot sabiyon, primero, pwede ka man magpabakuna, maski bako duman sa imong LGU, provided na parehas na brand. Kung ang brand mo nga so binakuna sa imo tunukan lukban, duman man sa ibang LGU, ibang lugar para sa second dose, tunok man kilukban. Subalang. Basta pare yung brand. Asin, dapat yaon pa duman sa tigaapod nindang scheduled dosing interval. Dosing, bakong dosi. Dapat kung 2 semana after kan sa imong first dose, dapat mapa-iniksyon ka sa log bangkan itong schedule na ito. Yo? Halimbawa lang yan ha. Kung ano ang kinag na schedule durante kan sa imong pagpabakuna kang first dose, dapat yaon manggirari duman ang second dose. Bueno, inabot na kita kan sa tuya pong paramientra sa pamamaaram digdi sa programang 2D sa GB ngunya na Sabado, petsa 2 kan Oktubre 2021. Sangaran giraray ni Congressman Joey Sarti Salceda kan Second District Balbay. Sangaran ni Kuya Nals Baldo dyan po sa control. Ako man giraray si Councilor Nong Dawal kan man ito nagsasabing mapasatuya ang katuninungan in kagurangnan. Param, bye-bye. I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa.